Jätkame siit lava tagant, ansambel Traffic lõpetas just ja tervitame ansambel Traffiku solisti Silver Laasi. Tere Silver, räägi meile, millest räägib ansambel Traffiku laul see päev? See päev algas minu jaoks natukene hiljem kui tavaliselt. Ma tegin silmad lahti 9:30 hommikul sel päeval, aga oli pime. Ja siis ma mõtlesin, et on öö, aga siis ma sain aru, et on ikkagi päev. Ma ärkasin klaveri all, musta tiib klaveri all, ärkasin üles 9:30. See on minu jaoks liiga hilja, tavaliselt ma ärkan varem. Ja siis ma tõusin püsti, et päeva alustada, aga ma unustasin, et ennem tuleb klaveri alt välja tulla, kui püsti tõused. Ja ma lõin pea vastu klaveri põhja ära ja siis tekis see heli, mille ma mõtlesin, et ma panen kirja, aga enne ma pean püsti tõusma ja ma unustasin jälle ära, et ma pean ennem klaveri alt välja tulema, kui ma püsti tõusen ja siis ma tõusin jälle püsti ja siis ma kuulsin veel tugevamat heli ja ma panin selle kirja, selle laulu pealkirja klaveri põhjale, see päev ja siis ma ei mäleta millega, aga ma kirjutasin klaveri põhja peale see päev ja nüüd kõik tahavad seda klaverit näha, aga mina ei näita, sest see on minu kodus. Ma ei taha, et igasugust mu kodus ringi jõlguvad ja siis ma tõusin jälle püsti ja lõin pea ära. Ja siis ma tulin klaveri alt välja, sest enne kui sa klaveri alt püsti tõused, tuleb klaveri alt välja tulla, sest muidu sa lööd pea ära. Aga kui ma nüüd tõusin püsti, aga ma klaveri all ei olnud, siis ma olin harjunud juba klaveri all püsti tõusma. Ma tõusin nii suure hooga püsti, et ma lendasin peaga lakke. Ja siis ma läksin kööki ja siis algas mul see päev. Ma tegin endale ühe võileiva, munavõileiva. Ma ei ole elu sees munavõileiva söönud. Ma see kord ka ei tahtnud süüa. Pakkusin seda oma vanaemale, aga vanaema ei tahtnud. Ja siis ma sõin ise selle munavõileiva ära. Elus esimest korda mugistasin ja siis